আপনারা দেখছেন নিউজ নাও, খবরের নতুন ভাষা। Ketal bisini narsari ni simi cengge iremba jorani kereng Rwngnogo mung tisanani silai bagjaka cheraini ma phasong rokni kahamni bagai rwngnok kaham saithani tabuk pailaya hoilaya aboni logibo rwngham shep sapno teyei haphangni rwngnok te private rwngnok rogo srai bataileang mungni mangpli. Ketal bisini bskango toniwi hastini kereng haphangni rwngnok te private rwngnok rogo cengge rikha narsari ni simi cengge iremba jorani mung tisajaknai silai bagjaka bwsarokni langmani puila rungsrungthani kaham rwngnok basinani pailaya hoilaya jora tabuk ma phasokni bagui hapangni rwngnok te private rwngnok rokni bisingo rwngham phwrwngmani raida shep sapno teyei batai mung chengkha abo srai bwskango mangpli taklaini mung tisalaima jorao puila berebni rungsrungma khoroksa cheraini thinang songsathani kaisa nangkukbani aboni ferono tabuk ungtong jorao rwngnok sailaithani teibo sijakukjak kusuma phasong ro sikang jorao hapangbai chajakma phano tabuk phia ketal phwrwngma raida English medium o phwrwngnani smart classroom ni bisingtui juda khlai funuknani chaitokha private rwngnok rogo haini bagai government te private school o kaisa batailaima hai ongui tongkha আমাদের আজকে 12 তারিখ 12 মার্চ 2026 আমাদের বালবাটিকা সেকশন 1 বালবাটিকা সেকশন 2 এবং ক্লাস 1 to 5 এর ফর্ম দেওয়া আছে। কত তারিখ থেকে কত তারিখ দেওয়া হবে? আমাদের ফর্ম দেওয়া হবে 12 তারিখ থেকে 16 তারিখ অবধি এবং ফর্ম জমা নেওয়া হবে 16 তারিখ থেকে 19 তারিখ অবধি। te babaisa juda hamkraini bisingtui rwnghamni bagai chaitogui tongo hapangni rwngnok rokbo rangriawino bijap manthogo chamung rwngnokni richum tei kwbangma srwngjaknai project rokni bisingtui ma phasongno sotonani bagai yapri sejaka NCERT raidyo rwgui puila beremni srwngthani dal bidal project karikha haste hapang কি লাগছে? হ্যাঁ, ফর্ম কালেকশনের জন্য একটা নমিনাল ফিস অফ ₹10 আমরা কালেক্ট করছি। এটা কি সব স্কুলে সব স্কুলের ক্ষেত্রে না শিশুবিহার স্কুলে খালি? শিশুবিহার এটা প্রত্যেক বছর করে থাকি আমরা। এটা জাস্ট একটা ফটোকপি করার জন্য যে চার্জটা লাগে সেটার জন্য। আপনার নাম? আমার নাম অঙ্কিত। Haibono tabuk o ungtong jorao bwsarokni thinang kaham wansugui private rwngnokni bwkhakno kisinjak ma phasok Ingreji bai srwngnani jorao naikoljak tei dal bidal rangmarini bisingtui phwrwngmungni daratui private rwngnokno kwbang kukno chajakbaio phia khawale ma wansugo rwngnogo rang kwbang nangmani koknobo sikrungrokni wansukma government te private rwngnokni bisingo o bataimung kaham bwkhaktui naisikjakhe bebak bwkhaktui hamsanai rungsrungmao fer bataimung tongkhe rwngham phwrwngnai rokno phwrwngmung raidano tui bai teibo fan marinai rwngnok rogo rwngnogo mung tisanani bagai batailai mungni mangpli srai khlaio ketal achainai rokni rwngni thinak. Bureau report News Now.